Donc, le sens des fragments
lieu d'assurer, pas plus que leur ordre, pas plus que la lettre de leur texte, transmise parfois de manière différente, de quoi s'étriper entre philologues. Le titre du poème de Parménide est celui de beaucoup d'autres œuvres de présocratique, sur la nature ou sur l'être, tout éontos, sur l'étang. Esti, en grec, cela veut dire est, existe, il, elle, cela, est, il y a. Et selon ce qui suit, c'est ceci ou cela, il est possible de, il y a lieu de, il est vrai que, c'est bien le cas. Or, ici, dans le poème de Parménide, chaque vers, chaque séquence, fait jouer toutes les possibilités de la langue grecque. Comme si la langue se racontait elle-même, se représentait elle-même en tant que langue. On peut suivre le fil qui fait passer du verbe « est », « esti », troisième personne du singulier, au sujet, l'étang, l'être, « to » et « on », comme une sécrétion du verbe, avec le participe précédé d'un article qui montre, qui désigne, et donne consistance à un sujet. Le poème est une mise en intrigue, en récit de la langue. Il en déploie, syntaxe et sémantique, toute la grammaire. Le poème fait la langue. Ce récit de la langue est composé sur le modèle et avec la métrique des grands poèmes qui l'ont précédé, Homère, Hésiode. Il les retisse, les relève, les subsume, si l'on veut philosophiquement dire. Il réarticule les mutoi, mythes, récits antérieurs, sous le régime de la vérité, en vérité. Il fait passer du mutos en logos. Quand l'étang apparaît dans le poème, il est décrit avec les mots mêmes, comme Homère utilise pour décrire Ulysse. Quand il passe au large des sirènes, bien attaché au mât de son navire, les pieds solidement plantés dans les limites de liens puissants. Homère sous Parménide, l'étang comme Ulysse, en héros du nouveau roman qu'est l'anthologie. Le poème philosophique est le récit de tous les grands récits. Un vers de Parménide, quand on le traduit, c'est d'abord une efflorescence de possibles. Pluralité des sens de chaque mot, de chaque séquence sémantique et syntaxique, entre lesquelles non seulement le contexte, les phrases alentour, mais aussi l'interprétation, ce que l'on comprend, ce que l'on veut comprendre, fait choisir. Quand lire, c'est faire. Entendons cette diffraction, ce multiple. Pour un même vers, plusieurs traductions françaises, parfois très différentes, mais dont sans doute aucune n'est, à vrai dire, fausse. Parménide, c'est du grec. Les possibilités d'une langue se voient depuis une autre langue, depuis les possibilités que recèle chaque autre langue, combinatoire singulière de réseaux sémantiques et d'architecture grammaticale. Il y a ici des traducteurs de Parménide, en anglais, en portugais, en français, qui vont lire leur traduction dans leur langue. Chaque langue, et même une très lointaine, comme le chinois, peut et ne peut pas traduire. Chaque langue a ses ressources pour inventer. Parménide en langue, avec un S, voilà ce que nous voulons vous faire entendre. Poetae me ferum sin possum te pitumos vicanoi. Et boni ben mes codon beresat polufe mon agusai. Daimonos e catalogus
les juments qui me portent aussi loin que va mon désir me conduisaient depuis qu'elle m'avait mis sur le chemin de riche langage de la déesse, celui qui porte l'homme du savoir dans toute ville. C'est sur ce chemin que j'étais porté, c'est là que me portaient les juments de riche discours. Elle tirait le char, les filles montraient le chemin. L'axe dans les moyeux lançait un puissant de flûte en brûlant, qu'elle était pressée par un double tourbillon des cercles de chaque côté, quand se dépêchant de le mener, les filles du soleil laissaient derrière elles les maisons de la nuit pour la lumière, et de leurs mains repoussaient les voiles loin de leur tête. Là, il y a la porte des routes de nuit comme de jour, un lindeau au-dessus et un seuil de pierre, la tienne des deux côtés. Elle est d'éther, pleine de ses grands battants. Justice des nombreux retours tient les clés de l'échange. Les filles lui parlèrent, elles avaient des paroles de douceur, et la persuadèrent intelligemment de repousser pour elle, vite, la barre verrouillée et de dégager la porte. La porte s'envolait, elle faisait débattant la béance vacante. Elle tournait le bronze massif des gonds dans la flûte des paumelles, alternativement, ils étaient fixés par les chevilles et les crampons. Là, donc, en passant par elle, les filles tenaient droit sur la voie, le char et les juments. Et la déesse, venant à moi, m'accueillit avec bonté. Elle prit ma main droite dans le ciel. Voici le discours qu'elle tint. Elle me parlait. Oh, cours, Atalanto ici, Sunauros et Niokoïsin. Jeune homme, tu as été le compagnon d'immortelles cochères, avec les juments qui te portent. Tu arrives jusqu'à ma maison, réjouis-toi. Puisque ce n'est pas un mauvais destin qui t'a mené de l'avant sur ce chemin-ci. Car vraiment, il est à l'écart de la grande route des hommes, mais c'est bien loi, c'est justice. Il t'est utile de tout apprendre, aussi bien le cœur intrépide de vérité bien arrondie que les opinions des mortels. En elle, certitude qui dit vrai n'est pas. Pourtant, de cela aussi, tu seras instruit. Que les valeurs, il fallait toutes les valider en les faisant passer par le tout. Jeune homme, compagnon d'immortel cocher, grâce au jument qui te porte, parviens à notre demeure. Bienvenue. Car ce n'est pas un mauvais destin qui t'a conduit à prendre cette voie, si loin des hommes qu'elle soit, à l'écart du sentier battu. C'est la règle, la justice. Il faut que tu sois instruit de tout, et du cœur sans tremblement de la vérité bien persuasive, et de ce qui paraît au mortel, ou n'est pas de croyance vraie. En tout cas, tu apprendras en outre ceci, comment les choses qui apparaissent doivent être en leur apparaître, elles qui, à travers tout, pénètrent toutes choses. Viens que j'énonce, mais toi, charge-toi du récit que tu auras entendu. Quelles voies de recherche sont à penser? L'une que est et que n'est pas ne pas être. C'est le chemin de la persuasion
car il suit la vérité. L'autre que n'est pas et qu'est besoin de ne pas être, celle-là, je t'indique que c'est un sentier dont on ne peut rien savoir, car tu ne saurais connaître ce qui, en tout cas, n'est pas, car on ne peut en venir à bout, ni l'exprimer.
et qu'il est nécessaire qu'il n'y ait pas. Celle-là, je te le montre, est un sentier dont on ne peut rien apprendre, car tu ne sauras ni connaître le n'étant pas, car il n'offre aucune prise, ni en montrer des signes. Alors, je vais te dire, et tu vas entendre, quelles sont les seules voies de recherche ouvertes à l'intelligence. L'une, que l'être est, que le non-être n'est pas, chemin de la certitude qui accompagne la vérité. L'autre, que l'être n'est pas et que le non-être est forcément, route où, je te le dis, tu ne dois aucunement te laisser séduire. Tu ne peux avoir connaissance de ce qui n'est pas, tu ne peux le saisir ni l'exprimer. Das nämlich selber ist Vernehmen, das heißt Denken, sowohl als auch Sein. Togar auto no ein ist in kein Einheit. Pois o mesmo é a pensar e também ser. Car ceci, ceci même, est à la fois penser et être. Bullock. Togar auto no ein ist te kai einai. The same thing is both for thinking of and for being. Le même, lui, est à la fois penser et être, beau frère. Togar auto est no ein te kai einai. Et dasselbe ist Denken und Sein, dies. Car le même est à la fois penser et être, gauche. Toca auto noem estite cae ene. 因为能被思维者和能存在者是同一的，王太清. Car même chose sont et l'être et le penser. Du mot. Togar auto noel esti te calendar. Infatti, identico è il pensare e l'essere. Untersteine. C'est en effet une seule et même chose que l'on pense et qui est. O'Brien, frère. Father is the same thing for being thought and for being. O'Brien. Le même, en effet, est aussi bien pensé qu'être. Qu'en est-il? Denn, dass man es erkennt, ist dasselbe, wie dass es ist, Mansfeld. Car cela même, penser, c'est aussi être, Magali Amé. Pues lo mismo es indelir y ser, Calati. Un même est à la fois penser et être, Cassin. Togar auto noein esti te kai einai. What can be said and be thought of must be, for it can be, and nothing cannot. This I bid you ponder. For from this first road of inquiry I bar you, and then from the road along which mortals who know nothing wander, two-headed, for impotence in their breasts guides their erring thought, and they are carried along, both deaf and blind, bewildered, undiscerning crowds, by whom to be and not to be are deemed the same. And not the same, and the path of all turns back on itself. Voici ce qu'il a besoin de dire et de penser.
est en étant, car est être. Mais rien n'est pas. C'est ainsi que je veux vous exprimer, car c'est en premier de cette voie de recherche-là que je m'écarte. Et puis après, c'est de celle où erre sans rien savoir les mortels à deux têtes. L'absence de moyens fait courir droit devant dans leur poitrine leur pensée errante. Ils se laissent porter aussi muets qu'aveugles, effarés, race qui ne distingue pas, pour qui l'exister et le ne pas être est estimé même et non même. Leur chemin à tous revient sur soi. La montagne. Sur elle, les marques sont très nombreuses. En étant sans essence et sans trépas, il est entier, seul de sa race, sans tremblement et non dépourvu de faim. Jamais il n'était ni ne sera, car il est au présent. Nul estime. Tout ensemble, un, continue. En effet, quelle famille lui chercheras-tu? Vers où et à partir d'où accru? À partir d'un temps, je ne te laisserai pas le formuler ni le penser, car on ne peut ni formuler ni penser que n'est pas soit
esti, hopos huc esti. De plus, quel besoin l'aurait alors pressé, plus tard ou avant, de pousser à partir du rien? Dès lors, il est besoin qu'il existe, ou totalement, ou pas du tout. Jamais non plus, à partir d'un donné temps, la force de la croyance ne fera provenir quelque chose de plus que lui. C'est ainsi que la justice n'a pas permis, relâchant ses entraves, ni qu'il naisse, ni qu'il périsse, mais elle maintient. La distinction là-dessus consiste en ceci, est ou n'est pas. Or, il a été décidé, conformément à la nécessité, d'en laisser une impensée et nommée, car ce n'est pas une voix vraie, si bien que l'autre existe et est réelle. Comment pourrait-il exister par la suite comme étant? Comment pourrait-il l'être devenu? Puisque s'il est devenu, c'est qu'il n'est pas, pas plus que si un jour il doit être. Voilà que la naissance est éteinte avec le trépas qu'on ne peut apercevoir. Il n'est pas non plus divisé, puisqu'il est tout entier semblable. Il n'y a pas non plus ici un plus qui l'empêcherait d'être d'un seul tenant, ni un moins, mais il est tout entier, plein d'étang. Aussi est-il tout entier continu, car de l'étang touche à de l'étang. Eon, gar, eoti, pelatsei. Alors, immobile dans les limites de larges liens, il est sans commencement, sans fin, puisque naissance et perte sont bel et bien dans les rangs, sont loin. La croyance vraie les a repoussés. Le même, et restant dans le même, il se tient en soi-même. Et c'est ainsi qu'il reste planté là au sol, car la nécessité puissante le tient dans les liens de la limite qui l'englouent tout autour. Ami, je ne veux pas qu'un ou deux seulement connaissent les avec ma transmission, c'est cette toute divine nom. Je veux tout vous dire pour que, bien averti, nous allions à la mort, nous tâchons d'éviter la parque et le trépas. Donc, son premier conseil est de fuir les sirènes, leur voix ensorcelante et leur prairie en fleurs. Seul, je puis les entendre. Mais il faut que, chargé de robustes liens, je demeure immobile, debout sur l'emplanture, serré contre le mât. Et si je vous priais, qu'il vous commandait de desserrer les nœuds, donnez un tour de plus. Je dis, et j'achevais de prévenir mes gens jusqu'à l'heure où bientôt, le bon vent qui poussait le seuil de navire nous mit près des sirènes. Soudain, la brise tombe. Un calme sans haleine s'établit sur les flots qu'un dieu vient d'endormir. Mes gens se sont levés. Dans le creux du navire, ils arrêtent la voile et, s'asseyant au rame, ils font blanchir le flot sous la pâle en sapin. Alors, de mon poignard en bronze, je divise un grand gâteau de cire. À pleine main, j'écrase et pétris les morceaux. La cire est bientôt molle entre mes doigts puissants, et sous les feux du roi soleil, ce fils d'en haut, de banc en banc, je vais leur boucher les oreilles. Dans le navire, alors, il me lie bras et jambes, et me fixe au mât, debout sur l'emplanture. Puis, chacun en sa place, la rame bat le flot qui blanchit sous les coups. Le navire est enfin à portée de la voix. Nous passons en vitesse, mais les sirènes voient ce rapide navire qui bondit tout près d'elles. Soudain, leur fraîche voix entonne un cantique. Viens ici, viens à nous, Ulysse ton vanté, l'honneur de la Calie. Arrête ton croiseur, viens écouter nos voix. Je mets un noir vaisseau n'a doublé notre cap sans mouiller les doux airs qui sortent de nos lèvres. Puis on s'en va content et plus riche en savoir, car nous savons les mots, tous les mots que les dieux dans les champs de Troades ont infligés aux gens et d'Argos et de Troie. Et nous savons aussi
tout ce que voit passer la terre nourricière. Elle chantait ainsi, et leur voix admirable me remplissait le cœur du désir d'écouter. Je fronçais les sourcils pour donner à mes gens l'ordre de me défaire, mais tandis que courbés sur la rame, ils tiraient, Eurylope venait aider le Périmède, resserrer les liens et mettre un tour de plus. Nous passons. Et bientôt, l'on n'entend plus les cris ni les chants des sirènes. Mes braves gens alors se hâtent d'enlever la cire que j'avais pétrie dans leurs oreilles, puis de me délivrer. L'île, enfin, disparaît. C'est pourquoi il est de règle que l'étang ne soit pas dépourvu de faim, car il n'est pas en manque, alors que n'étant pas, il manquerait de tout. C'est la même chose pensée, et la pensée que est. Car sans l'étang dans lequel est se trouve formulé, estime, tu ne trouveras pas le penser. Rien, en effet, n'est ni ne sera d'autre à part l'étang, puisque c'est lui que le destin a attaché pour que complet et immobile il soit. Aussi ne sera que du mot tout ce que les mortels ont posé, persuadés que ce sont là des choses vraies, devenir et périr, être et n'être pas, échanger le lieu et troquer la couleur faite d'éclat. Alors, puisque la limite est à l'extrémité, il est fini de partout, ressemblant à la masse d'une sphère bien ronde, du centre déployant une force égale en tous sens, car lui n'a pas du tout besoin d'être ni plus grand ni plus petit ici ou là, car il n'est pas des temps qui puissent l'empêcher de parvenir à la similitude, pas non plus des temps tels qu'il est ici, plus des temps et là moins, car il est tout intact. De partout, en effet, égal à soi, il se rapporte semblablement à ses limites. J'arrête là pour toi le discours fiable et la pensée sur la vérité. Apprends à partir d'ici les opinions des mortels en écoutant le monde trompeur de mes dires. Ils ont en effet pris le parti de nommer deux formes, en pensant que l'une n'a pas besoin d'être en quoi ils errent. Ils ont divisé la structure en contraires. Et ils ont posé les marques qui les séparent les uns des autres. D'un côté, le feu éthéré de la flamme, il est doux, d'une grande légèreté, de tous côtés le même que soi, mais pas le même que l'autre. Et puis, cet autre, qui est en soi des contraires. La nuit, sans enseignement, structure dense et pesante. Mes formules te livrent le dispositif du monde dans toute sa ressemblance, afin qu'un jugement de mortel jamais ne te dépasse.
which are absent, but yet present firmly to the mind. For you will not cut off for yourself from what is, from holding to what is, neither scattering everywhere in every way about the world, nor coming together. Tu sauras la croissance éthérée, et dans l'éther, tous les signes et les œuvres bien claires de la torche de soleil, pure et sainte, et d'où elles sont nées. Tu connaîtras aussi les œuvres de l'œil rond de lune qui déambule autour, et sa nature, et tu sauras encore le ciel qui vient séparer d'une part et de l'autre, d'où il est né, et comment nécessiter l'a mené et enchaîné pour qu'il tienne les limites des astres. Conhecerás a natureza do éter e também todos os sinais que há no éter e as obras invisíveis da flama pura do sol resplendente e de onde surgiram. Sondarás as obras vagantes da lua ciclópica e sua natureza. Conhecerás também o céu que tudo abarca, de onde este brotou e como a necessidade levou no cabresto a manter os limites dos astros. Como terra e soleil e lune e terra coexistant e l'air du ciel, puis aussi l'olympe extrême e la chaude force des astres, ont pris leur élan pour naître, Pollock. Comme terre et sol, et ainda lua, et também éter agregador, et láctea celeste, et olimpo extremo, et ainda força quente dos astros, compeliram-se para vir a ser. Mais dès lors que toutes les choses portent les noms de lumière et de nuit, et aussi les noms relatifs de leur puissance, désignant telle chose et telle autre, le tout est homogènement plein de lumière et de nuit sans lumière, toutes deux étant égales entre elles, parce qu'il n'y a dans aucune des deux rien qui se mêle. Todavía, desde que tudo foi nomeado luz e noite, em face disto e daquilo, segundo as suas forças, tudo está cheio ao mesmo tempo de luz e de noite escura, ambos iguais, pois que nada leva a nenhum dos dois. Car les plus étroites étaient remplies de feu sans mélange. Celle qui venait à la suite de celle-là l'était de nuit. Après elle se lance une part de flamme. Au milieu de celle-ci est la déesse qui gouverne le monde entier des choses, car elle commande partout à la détestable procréation et à la miction. Elle mène la femelle mêlée au mâle et à son tour, en sens contraire, le mâle mêlé aux femelles. Mais são mais estreitas, repletas de fogo sem mistura. Outras, face àquelas, de noite, ao lado, jorra um lote de flama. No meio destas, há uma divindade que tudo dirige, pois de tudo governa o terrível parto e a cópula, enviando fêmea para unir-se a macho e de volta macho a fêmea. Nuctifaus perigaia alomenon alotrion fos. Clair de nuit, errant autour de terre, un éclat étranger. Voilà. Brilho noturno de luz alheia vagando em torno à terra. Fantôme.
another's light, night shining, wandering about the world, dawns. 黑夜里闪耀的，环绕地球游走的，来自他方的光芒，已经照。Der Mond, ein nachtleuchtendes und die Erde irrendes fremdes Licht, dies. Lumineuse de nuit, errante autour de la terre, lumière d'ailleurs. Toujours guettant les rayons du soleil. Sempre espreitando os raios do sol. Enracinée dans l'eau. Radicada na água. En premier de tout, le Panthéon, elle pensa Eros, amor. Foi o primeiro de todos os deuses que concebeu. Dans la partie de droite, des garçons. Dans celle de gauche, des filles. Nas partes direitas, os rapazes. Nas esquerdas, as moças. Quand la femme et l'homme mêlent ensemble les germes de l'amour dans leurs veines, la puissance qui fait la forme, en puisant dans deux sens différents, conserve un bon mélange et produit des corps bien bâtis. Mais si les puissances se combattent dans une semence mêlée et qu'elles n'ont pas une volonté unique dans un corps mêlé, alors, magnifique, elles tourmenteront le sexe qui va naître par une semence dédoublée. Femina, virque simul veneris cum germina miscent, venis in formans diverso. Ex sanguine virtus, tempere servans bene condita corpora finit. Nam, si virtutes per mixto semine pugnent, nec faciant unam per mixto in corpore, direi nascente in gemino vexalum semine sexum. Maius, debaixo dela, há caminho aterrador, encavado, lamacento. Mas o melhor a conduzir ao prado fascinante da venerável Afrodite. Mas il y a, en dessous d'elle, un chemin terrifiant. Aussi creux que moelleux, le meilleur pourtant pour nous conduire au pré fascinant de la vénérable Aphrodite. Douteux. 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 Car de la façon où chacun maintient le mélange des membres égarés partout, de cette façon, la pensée s'est établie chez les hommes. Car ceci même, c'est là que conçoit la croissance des membres chez les hommes et chez tous, et chez chacun. Car c'est le plein qui fait la pensée. Ainsi, comme à cada instant, tem-se uma mistura de membros retorcidos, assim, também se apresenta o pensamento aos homens. Pois é o mesmo o que discerne pela natureza dos membros dos homens para todos e para tudo. Pois o pleno é pensamento. Assim, je le dis, selon l'opinion, ces choses-là ont eu une naissance et elles sont maintenant. Et après cela, loin de ceci, elles croîtront, puis connaîtront une fin. Les hommes ont fixé un nom à ces choses, le signe de chacune. E assim, digo-te, segundo a opinião,
tais coisas brotaram e agora são. Thus, according to opinion, these things grew and now are. So also entstand dies nach dem Schein und ist noch jetzt. 于是你明白，根据意见，它们产生出来，并且现在存在着。 C'est ainsi, vois-tu, que selon l'opinion, ces choses naquirent et qu'elles sont maintenant. E a seguir daí, tendo crescido, acabar-se-ão. And then, after this, having matured, they will cease to be. Und wird von nun an in Zukunft wachsen und dann sein Ende nehmen. 并且接着从那里长大之后，又将毁灭. Et qu'ensuite, à partir de là, elles finiront après qu'elles ont cru. Du bist unum anthropocatetent. Os homens estabeleceram-lhes um nome, assinalando a cada uma. And for each of them, men laid down a distinctive name. Und für alle diese Dinge haben die Menschen einen Namen festgesetzt, einen Bezeichnenden für jedes. 人们给他们每一个取了一个易于辨识的名字. Sur elles, les hommes ont apposé à chacune un nom qui la signale. C'est ainsi, vois-tu, que selon l'opinion, ces choses naquirent et qu'elles sont maintenant. Et qu'ensuite, à partir de là, elles finiront. Après qu'elles ont cru. Sur elles, les hommes ont apposé à chacune un nom qui la signale.